Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Hoş geldiniz. Büşra daha önce sizlerle birlikte de burada yanında kardeşim var. Büşra sizler de daha önceden yapmış Persi'yle. Ya da bunu yapmıştık. Evet, şimdi biz dün ver göstereyim arkadaşlara. Bakın, biz dün böyle yaptık. Böyle bir slime yaptık. Var. Evet, pembe, açık pembe yaptık. Bana ver. Kardeşine ver diyor, kendisine bahsediyor yani. Malzemeleri geçiyorum. Bir bardak. Bu arada kardeşim arada abuk subuk şeyler söyleyebilir. Kusura bakmayın. Şimdi bir bardak çeşme suyu. Yala kırma şeyi alalım. Biraz dedim ya, su bazlı yapıştırıcı ya da tutkallı olabilir. Tutkallı da oluyor. Zıp zıp tutkalı diyorlar galiba. Ondan da yapabilirsiniz. Bir tane kap, böyle kap. Herhangi bir kap olabilir ya da bir tabak olabilir. İşte siz yapabileceğiniz bir kap seçin. Şöyle boraks, sim, birazcık oje yani. Siz guaj, bir dakika Rüzgar. Guaj boya olabilir, yağlı boya olabilir, sulu boya da olabilir. Ben oje kullanacağım. Bu iki ojeyi kullanacağım. Dediğim gibi önceki slime'ımız bakın böyle olmuştu. Bayağı güzel oldu. Bayağı da harikaydı yani. Süperdi. Akşam yaptık. Tamam. Senin Rüzgar, bekle. Şunu düzelteyim, bunu al. Böyle edelim. Tamam, neyse. Şimdi ben hemen geliyorum. İlk önce ellerimi ıslatmak istiyorum çünkü oynayacağız. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Biraz ellerimi ıslattım ama kuruyacak aslında, ben biraz yanlış yaptım. Neyse, şimdi ilk olarak bu arada kabımda birazcık biraz su kalmış. Böyle şöyle dökeyim. Etrafında biraz toparladım aslında. Neyse arkadaşlar, şimdi bir de tatlı kaşığımla göstereyim. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak su bazlı tutkalımızı, yani yapıştırıcı tutkal işte, açıyoruz. Altından açacağım bunu. Buradan direkt döküyorum. Dur ya, üst kısmı daha iyi oluyor. Şöyle hemen açıyorum ben. Dökmeye başlıyorum. Bayağı bir dökeceğiz. Küçük de. Küçük diyor kardeşim, yani az dök demeye çalışıyor. Küçük bölümden döküyorsanız 15 saniye kadar bekleyin, böyle bastırın. Tutkalı. Böyle, tamam. Ben döktüm yeterince galiba, aynen. Tamam. Şimdi üst bölümünü hemen kapatayım. Şimdi boraksımız. Siz 3. Al şunu Rüzgar. Evet. Ben yarım tatlı kaşığı kadar boraks ekleyeceğim suyumun içerisine. Sonra karıştıracağım çözünene kadar. Şöyle. Şu kadar. Yani siz aslında 2 tatlı kaşığı kullanabilirsiniz. Tam 2 tatlı kaşığı kadar. İçine sokayım ben. Yarım tatlı kaşığı ya da tatlı kaşığın üçte biri kadar. Üçte biri de buraya dökebiliriz. Bu arada benim masamı biraz sileceğim Ama sonra. istersen oraya dökebiliriz. Şimdi bakın, ben bu kadar aldım. Bu boraksı döküyorum suyun içine. Evet, şimdi suyumu göstereyim. Suyu da koyduk. Karıştırıyoruz. Şu dibinde boraks kaşıkla hissedersiniz. O his gidene kadar, yani o biraz çözülsün demek istiyorum. Biraz katılaştı suyum. Ben şu an karıştırırken siz de hissedeceksiniz katılaştığını. Karıştıralım bol bol. Ben karıştırıp geleyim isterseniz, çünkü sıkılacaksınız videoda, ben biliyorum. Karıştırıp geleyim ben. Siz de karıştırın. Yaklaşık 1 dakika 2 dakika kadar. Hemen karıştırıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, karıştırdım ben. Şimdi bu biraz beklesin. Biz kabımızdaki tutkalın içine oje dökeceğiz. Şurada kalsın eşim. İlk olarak şimdi şöyle açıyoruz ojemizi. Ben birazcık döküyorum şimdi. Bir dakika, şuraya. Direkt şöyle döküyoruz. Evet, döktüm. Birazcık daha dökeceğim. Siz neyle yapacaksanız dökün azıcık. Şimdi birazcık da sim atacağım. Sucuk
çocuklar kullanmaz diyor kardeşim. Şimdi bayağı bir sim attım ben. Şöyle göstereyim. Sonra Ya da siz de kullanabilirsiniz. evet, şimdi Az oldu öyle. bu tutkal ile, yani yapıştırıcı su ağızlı tutkalım ile ben bunları karıştırıyorum ikisine. Oo! Birazcık yani rengini bulsun diye karıştırıyorum. Şu an çok harika bir kıvam var. Tabii bu boraks su atınca içerisine daha da güzel olacak. Tatlı kaşığının, yani siz tabii 2 çay kaşığı kullanırsanız daha güzel olur. Şöyle. Bunu alacağız. Bir dakika. Şöyle biraz karıştırıyorum. Oo! Çok oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi boraks suyumuzdan atacağız. Ben biraz peçeteyle sileyim şu kısmını. Evet, siz de silin. Sonra şimdi ben biraz boraks suyumdan alıyorum. Bakın böyle döküyorum. Bakın ne kadar aldığımı da göstereyim. Fazla almayın. Siz 2 çay kaşığı kadar koyun şu boraks sudan. Şimdi ne kadar koyacağını bileceksiniz. Döküyorum. Dökeceğiz. Şimdi bu Aa, tutkal kıvırcık ile oluyor. evet, şöyle karıştırıyoruz. Ya da Evet, slime kıvamı yavaş yavaş alıyor. Yapmıştık 4 tane. İşte biraz 4 tane kaşıma. yapmıştık. Siz bunu ellerinizle dediğim gibi ıslatarak oynayın. Evet. Slime kardeşimin slime kaçtı az önce. Ondan dolayı vardı. Kusura bakmayın. Kulaklık takıyorsunuz şu an. Düştü. Son ses ise kusura kalmayın. Kardeşim bağırıyor. Şöyle evet. Karıştırdım. Ben bayağı bir karıştırdım şu anda. Bayağı güzel oldu. Hissediyorum ben kaşıktan. Ben bir daha ellerimi ıslatacağım arkadaşlar. Çünkü kurudu ellerim. Fazla ıslak benim de. Evet, şimdi ben ellerimi hemen azıcık ıslatıp geliyorum. Bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ellerimi ıslattım. Şimdi ben şu kaşı Sen bir de çekeyim. böyle ya. Evet arkadaşlar, şimdi slime'ımı alıyorum. Wow, bayağı güzel 8, olmuş. 9, 10. Evet, slime'ımı aldım ve elime kesinlikle yapışmıyor. Kitle böyle. Bu 5-10 dakika böyle oynamadan durursa Ben de onu açacağım. 5-10 dakika böyle oynamadan durursanız birazcık nasıl desem, daha iyi oluyor. Şöyle bakın. Şöyle. Kardeşim böyle da Evet, bakın. yanına. Netleştireyim durun. Ama Bekle, sen bekle. bir ne yapalım ki? Böyle. Ay, biraz yakınlaştırayım. Olmuyor ya. Dur, netleşmiyor. Şöyle göstereyim ben uzaktan o zaman. Şöyle. O Oo. uzaktan olmaz ama. Biraz daha Yakından mı? Olsun. Tamam. yakından. O zaman ben ayarlayayım şöyle. Elime Biraz hiç daha. yapışmadı bakın. Biraz daha. Böyle. Biraz daha bak. Bakın. Biraz daha. Tamam, biraz daha yakınlaştırıyor Biraz kardeşim. daha. Evet, bakın odaklayabilecek mi? Ben bunu evet odaklıyor. Şöyle göstereyim. Bakın slime'ım oldu. Bakalım. Elime kesinlikle yapışmıyor dediğim gibi. Böyle, umarım beğenmişsinizdir. Like ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Benim için süper oldu bu slime. Bakın böyle. Şu anda biraz daha şekil aldı. Kardeşimkine de bakalım. Ver bakalım Rüzgar. Evet, kardeşimki top gibi oldu neredeyse yani. Aa. Tamam tamam. Tamam. Benim topumdu. Tamam arkadaşlar, böyle işte gördünüz slime'ımı. Bir isterseniz bölelim. Bakın. Bakın, bölüyorum. Oo, bayağı da güzel oldu yani, çok harika. Galiba bunun pipetle falan yapabiliyormuş. İstersen Şişirebiliyormuş. yapalım. Kardeşim saçmalama. Abuk sabuk şeyler söylüyor kardeşim çoğunlukla. Bakın şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. Anne hadi. Bu arada ben hasta olduğum için şöyle buluşamadım. Şu an hala hastayım. Sesim hasta geliyorsa kusura bakmayın. Kötü geliyorsa da kusura bakmayın. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Evet, Görüşürüz o bunlardan zaman. bir tanesini Bir dahaki alacağız. videomuzda görüşürüz. Şundan. Bay bay.